Suatu pagi, Dira melihat ayahnya mondar-mandir di rumah. "Dir, kamu lihat kacamata ayah nggak?" Dira geleng. Ayah panik, buka laci, angkat bantal, cek kulkas. "Kenapa ayah cari di kulkas?" tanya Dira bingung. "Siapa tahu kacamata ayah kedinginan," kata ayah panik. Setelah 10 menit muter-muter, ayah duduk lesu. Dira menatap ayah, lalu tertawa keras. "Ayah, kacamatanya lagi dipakai di wajah." Ayah langsung pegang muka dan melongo. "Oh, pantes dunia makin jelas. Pesan lucu terkadang yang kita cari-cari udah nempel di muka."